13 urunakaw saraqpayxaraki, jallu qallta phaxsita jilat kullakanaka, arunt'asxapxañäni kunjäkisa sasina, kullaka Zaira Choque juparusa arunt'apxarakiñäni. Suma q'altäpana, kullaka Zaira. Jilata Walter Escobar, imaynalla llip'unchaw Perú suyu tiqsimuyupipacha, qhichwa siminchispi, aymara siminchispi willakuykunata watukamuqkuna, imaynalla 23 p'unchaw diciembre killapiñan kaykushanchis, kaypinkacha nuqanchis jiwasanaka willakuykunat uray. Taqpacha munasiña chuymampi arunt'atapxarakta jichhax qhantatina jilat kullakanaka, Perú alaja chiqawjitata aynacha chiqkama, ukakipkaraki inti jalsu chiqawjitata inti jalanta chiqkamaw, wali suma munasiña chuymampiw jichhax qhantatina arunt'atapxarakta. Allillanchu kashankipanay? Allillami, turachay, allillami, kusisqallapuni, ña kaypiña chikaqa imaymana willakuykunata qatipasunchuspacha. Kay p'unchayta anchatapuniqa munanki, panachay. Viernes p'unchawña, ñataq ayllunchiswan huñunakuy p'unchawña kashan, Navidad tutapis chayaykamushanñataq, chayqa suyarikunachá. Panitun mikhunkiñach, panachay, manachu? Qan, turachay, mikhurunkiña, q'alachallata. Q'alallata. Mikhunki, panachay, chayrayku. Pimanpas qurinchu. Pachachunan kashanki, panay, ¿ya? Pimanpas qurinchu, sapallan mikhurikun payqa. Qallarillasunña, turay, willakuykunawan. Jilat kullakanaka, aka qhiwa jiwasaraka wakichäwina p'iqinchäwinakapa. Chile suyunxa, Viña del Mar, uka chiqawjitanwa, utanakawa phichhantasiraki. Walja sullka suyujitanakanwa yuriwinakapwa uñjt'ayapxaraki. Ruraq maki qhatusti tukt'ayxarakiwa. Llaki yatiyäwiwa jilat kullakanaka, ukampi qallantapxañäni. Chile suyuru purintapxañäni. Akiri suyunxa munat jilat kullakanakampi ninawa walja nakaraki. Anchhichkamaxa pä markachirinakawa jiwxapxarakitayna. 500 ukhama ña utanakawampi Viña del Mar, uka patxa chiqawjitanwa phichhantasiraki. Ukchillkamaxa Gabriel Boric, Chile suyuna p'iqinchiripasti, kipka estado de catástrofe ukhama qhipana sasinwa amtxarakitayna. Anchhichkamaxa ña 80 tata bomberonakampi, brigadistas irnaqirinakampisti, janiwa ninxa jiwayañxa atipkitixa. Thayawa wal thayt'araki, ukampirusa wali junt'upunirakiwa. Perú suyusaru kutintirapxañäni jilat kullakanaka, Arequipa markaru purt'apxañäni, akiri chiqawjitansti ch'axwa sayt'äwinakaw utjawarakïna. Akiri markachirinakaxa kamachi lup'iña utaxa jank'aki jist'antatäxpana. Ukampirusa chhijllawisa jank'aki nayrt'ayatäxpana. Ukakipkarakiwa Dina Boluarte, Perú suyu p'iqinchirixa jitiqxpana sasinwa mayt'apxarakïna. Aka markachirinakasti jilat kullakanaka, cajunanaka kallachiparu qhiwjarutaw uka chiqawjitanakana jaqhatasipxarakïna, tamboranakampi, sikunakampi, qinanakampiwa. Aka marka taypi chiqawjitanxa unxtapxarakïna. Ukakipkarakiwa Federación Departamental de Trabajadores sata uka tuqitpachxa, jichha jutiri 28 urunaka saraqkipana akiri jallu qallta phaxsinsti, macrorregión sur, Perú suyu aynacha chiqawjitanwa sayt'asiwinakaxa utjani, sasinwa yatiyaripxaraki. Sociedad Nacional de Industrias uka tuqitpachxa Dina Boluarte, Perú suyu p'iqinchiriruwa yatiyarakïna, Perú aynacha chiqawjitanxa ch'axwa sayt'asiwinaka utjawitxa qullqi usuyäwiw utjatayna sasina. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Aruskipañatak irnaqäwinakana, Dina Boluarte mallku mamasti, masüru juevesurusti, Comité Ejecutivo de la Sociedad Nacional de Industria jupanakampiwa mathapisirakïna. Ukatsti yatiyapxarakïnwa qawqha qullqisa jalaqtana willtasina ukanak tuqitha, akham munxtäwi pachanakana Qullasuyuxan ukanak tuqitha. Los daños han sido irreparables, son 3200. Jan askinak qullqi jalaqtäwinakast janiw khusäkarakïnt, 3200 waranqan waranqap soles qullqiw jan irtasxarakïnt Qullasuyuxanx, ukast qhanpachaw uñjatarakïnx, ukakikparaki alaxañanakawjanst ña 300000 waranqan waranqap soles qullqiw jan utjxarakïnt. Arequipa sullka suyusti sinti jan askinwa jaqhatasiraki qullqi jalaqtäwinakampi. ña 600.000-2000pa soles qullqiwa jan irtapxarakitaynati, ukañkamasti quriyapsuñanakawjana uka kikparaki, yapumpi irnaqañanakawjansti ukham kikparakiwa jan askinsti jaqhatasipxarakïna. Ukhamawa Jesús Salas jupasti qhanañchaniraki Sociedad Nacional de Industrias uka taypin p'iqt'irixa. Ukxarust Ica markaw arkarakix, ña 500.000-2000p soles qullqiw jalantarakix, ukatst Cusco sullka suyunst 400.000-2000p soles qullqiw jalantarakix, ukat yaqha chiqawjanakanst ukham kikparakiw jan askin jaqhatasipxänx, quriyapsuñanakawjanst 600-kat jila 1000-2000p soles qullqiw jalantapxarakitaynax, ukax mä semananki, uka kikparak yapu lurañanakanst ña 450.000-2000p soles qullqiw jalantapxarakitaynax. Akiri mathapïwinsti aruskipapxarakïnwa kunjamasa markachirinakampixa mä amtäwir pursna ukanak tuqitxa, ukhamatxa aka suyuna irnaqäwinakampi aljäwinakampisa sartañataki, industria manufacturera uka taypitxa. Janiw mä suyux utjkarakit nayraqatar sartirinakax, khitinakatix nayraqatax jan aljañanakampi, irnaqäwinakamp sartapkän jupanakax, ukanak mayt'iriw nanakax jutapxaraktx. Perú suyunst janiw irnaqäwinakamp aljañanakamp sartañanakjamax utjkarakit, ukatakist política taypit inuqañanakaw wakisirakix, ukhamat aka suyun irnaqäwinakampi, kunayman wakichäwinakamp aljañanakampis sartañataki. Uka kikparaki aka suy mallkur uñjiristi sarapxarakïnwa Iglesia Evangélica uka taypitxa, nanakasti gobiernonux yanapt'asipkarakiw sasina, sumak sarnaqañataki, suma amtäwinakas utjañapataki, uka kikparaki aka suyuna kunayman sartäwinakasa khuspach utjañapataki. Warminakana ministra p'iqt'iripasti Comisión Interamericana de Derechos Humanos sata jupanakaruwa Perú markasana ch'axwa sayt'asiwinaka utjawitwa yatiyarakitayna. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Comisión Interamericana de Derechos Humanos uka taypitsti yatxatäwinakasti apthapiskakiwa. Kuna unxtäwinakati, sayt'äwinakati, kutthapiwinakat aka suyun utjkäna ukanak tuqitxa. Masüru juevesurusti, ministra de la Mujer y Poblaciones Vulnerables jupampiwa mathapisirakïna, akir ministrasti irnaqirinakaru yatxatäwinakasti luqarakïnwa, kuna irnaqäwinakat lurapkäna unxtäwinak jan utjañapataki ukanak tuqitxa. Mi sector ha tenido una... P'aqinchäwix taypitpachti yatiyaskarakïn CIDH qutu taypiru. 14 jan ukasti 15 urunakata. Kawkhantix jan khust'äwinakas utjkäna uka chiqanakata. Ukat taqpach p'iqinchirinakaw yatiyapxarakiñapa irnaqasiskakiñapataki. Rojas jupast sarakiwa, mathapisipxarakt sasina, La Libertad, San Martín uka kikparaki Ancash sullka suyunakana, uka chiqawjanakansti, marka p'iqt'irinakana, markachirinakan irptirinakapampisti, mathapisiwsin ist'apxarakt sarakiwa, yapunak irnaqañ tuqitxa uka kikparaki machaq thakinakas lurañ tuqitxa. Yaqha pachansti sarakïnwa yatxatañ tuqitxa, khitinakati akham sayt'äwinakan jiwapkäna ukanak tuqitxa. Taqpach Perú suyu markachirinakan kankañapäkaraki Ministerio Público ukatsti Poder Judicial taypitpach. Arktäwinakampi phuqhapxañapa. Juchanakati utjkarakispa ukat ukanakampi Ministerio Público taypitpacha wakt'askarakispa. Ukat ministrasti arsurakïnwa kawkïri lunthatati, utar lunthatsuñatak mantkäna, ukatx mä sullka wawaru wajllkäna uka tuqitxa. Aka taypin Centro de Emergencia Mujer utjkipana yatiyaskaraki. Ukat yanapt'askarakiw iwxt'äwinakampi asistencia psicologicampi phuqhatakaraki. Patrocinio legal ukanakas uñanuqasiñapataki. Ukhamätapatsti sarakiwa, p'iqt'irinaka k'ataki, akiri lunthat jaqiru katjañapataki, ukhamatxa askipach juchañchañataki. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni jiwasanaka wakichäwi tuqita, jilat kullakanaka, Sutran. Uka tuqitpachxa ch'axwa sayt'asiwinaka utjawitsti Perú markasa kipka Red Vial Nacional chiqawjitanakanxa, 178 chiqawjitanakanwa atintnuqata, jist'antnuqata, jark'antata jaqhatasirakïna. Jichhasti uka chiqawjitanakanxa awtunakaxa sarnaqapxiw sasinwa yatiyanipxaraki. Uka kipkarakiwa redes sociales, ukampirusa canales oficiales sata uka tuqinakatxa, anchhitasti pä sullka suyu chiqawjitanakanwa phisqa ukhama chiqawjitanakanwa ampi vías nacionales sata thakinakaxa jark'antataxa jaqhatasi sasinsa yatiyanipxarakiwa. Akiriwa mayniri yatiyäwi, jilat kullakanaka, Eduardo García, ministro de Trabajo p'iqt'iristi, Tacna sullka suyu chiqaruwa purintarakitayna. Jichha chhijllata machaqa p'iqt'irinakampiwa aruskiparakitayna. Pampa chiqawjitarakana, marka chiqawjitarakana, q'umachawinakata, uma pist'awinakata, internet ukaxa akiri sullka suyu chiqawjitanxa, walja utanakaruwa janiwa khusxa purkiti sasinwa, ukanakatwa aruskipapxarakitayna. Ukampirusa, Trabajo ministro p'iqt'iristi, 50 kilómetro ukhamaraka, Tacna, Colpa, La Paz, Bolivia suyuru purintañataki auto thak'ixa tukt'ayatäxaspa, ukawa suyataskaraki, sasinwa sarakïna. Ukampirusa, jichhürunakanxa Perú markasanxa jan askinakaw utji. Kipka jan askinaka askichañatakisti, markachirinakampiw aruskipañaxa wakisi, sasinsa sarakïnawa. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, Iquitos markaru jichhaxa purintapxañäni. Markachirinakaxa waljaninakaw jilat kullakanakampi qhatuwjitanakaruxa purt'apxaraki, Navidad arumataki pavo alt'asiniñäni sasina. Ukchikamaxa Arequipa markansti markachirinakaxa walpunwa siqintasipxixa distribuidora sata aljirinakampi sumpacha akiri kipka pavonaka turkakipañataki. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Belén jisk'a markar qhatuwjitarusti waljani purt'ansti yatipxarakitayna jichha Navidad pachanakana. Iquitos markan akawjitansti aljaskarakitaynwa aychanaka chiwitsa ukamkikparakiwa pavotsa. Jichha pachanakan jilpachti alapxarakitayna. Ukat chaninakapasti uñtaskarakitayna jathinakaparjama ukhamas aycharjama. Aljirinakasti wila masinakar jawst'ayapxarakin Arica ukhamas Awtaw thakimpiru purt'apxañapa. Uka chiqanpi jichha semanasti jilpach aljañanakampi wakt'apxarakitayna. Arequipa markan walpun siqintasipxarakitayna pavo ukhamas chiwchi aycha aljawina. Markachirinakax jilpach valenakampi uka chiqarusti purt'apxarakitayna. Jichha pachanakan khitinakati jilpach aljawinakampi wakt'asipkaraki wali alwatwa aljapxarakitayna. Niya pusi alwat irnaqawinakampi chikt'apxarakitayna. Kunanakampiti aka Navidad phunchhäwin aychanaksti wakiyapkarakitayna ukanak aljañampisa wakt'apxarakitayna. Ukhamas yaqhanakampi. Arequipa markaru kutt'apxañäni. Aka chiqawjitanxa alluxaniwa markachirinakaxa mecatrónico yuriwi uñt'añatakixa purt'apxaraki, 300 ña ukhama yanakampiw lurt'apxarakitayna. Chimbote markanxa mä wila masi tuqitsti wali khuswa Navidad uruqt'añatakixa walja wila masinakatakiwa wakt'ayaraki. Wali sumwa k'achachixa jilat kullakanaka, kunjamapunisa yatxatapxañäni. Tony Llerena wila masinakasti yuriyux askpachpun lurt'apxarakitayna. Uta masinaka Arequipa markan Miraflores jisk'a markawjitana waljaniwa suyapxarakitayna. Niya 8 maranakaw akhamanaksti lurt'apxarakitayn, chikt'apxarakitaynwa awkipampi, taykapampi ukhamas phuchhapampi. Khusa lurt'atakarakitayna ukhamas unxtirikarakitaynwa. Askpachpun yatxatkarakitayna ukhamas mecatrónica tuqits yatxatakarakitaynwa. Policiax yuriwi lurt'añanakampisti wakt'askarakitaynwa Unidad de Servicios Especiales taypiwjitansa. Ukhamkikparaki jichhax utap chiqans lurkarakitayna. Chimbote markan anka chiqawjitan aka utawjarusti waljani jaqinakasti purt'añ yatipxarakitayna jupanakasti jamuqanak apst'asiñata. Aka Navidad phunchhäwina wakiyatanaka utjkipana. Aka chiqawjitansti kunayman apthapipxarakitayn, Papá Noelanakas utjarakitayna, renonakas ukhamas quqanakampi. Ukanakax k'anchäwimpi chikancht'atankarakitayna. Uka utan utjirinaka Estados Unidos chiqan jaqjatasipxarakitayna, ukat mara tukuyaru Chimbote markaru purt'añsti yatipxarakitayna. K'uchirt'apxarakitayn ukat akham warurt'äwinaksti sartayapxarakitaynwa pachpa qullañuta taypitpach. Qullirinakasti arxatapxarakin usutanakaru k'uchirt'aykasina. Chikt'asipxarakitayn jan k'umar jaqjatasipxipana. Lima markaru kutt'anipxañäni, 31 maranakaxiwa. Miriam Valencia. Jupasti Perú markasatxa kawkchapiti yuriwinakatxa alluxaxa utjixa, jupax wali jach'pun lurix sasinwa sapxaraki. Kunjamati 350 ukhama yuriwinakwa lurt'arakitayna. Aka yuriwinakansti ch'alla uraqi, suni uraqi, uka kipkaraki Perú markasata kipka ch'umi uraqi ukawa uñjasiraki. Miriam jupasti aka yuriwinaka lurt'añatakixa 50 urunakaw wakiskaraki. Qhanqhananxa 50 urunakanwa aka yuriwinakxa lurt'araki. Perú markasata yanakampi uka kipkaraki anqaxa suyunakata yanakampiw lurt'araki. Qhananakampis wali sumwa ucht'araki. Ukatsa yaqha k'acha yanakampiwa wali sumpunwa lurt'araki, waljaninakaw jallallt'apxaraki aka markachiriruxa. Lima markata jaltawapxañäni, Tarma markaru purintapxañäni, akiri chiqawjitanxa Muruway tatana yupaychaña utapa chiqawjitanwa Jesús yuriyapxarakitayna. Uka chiqawjitan utjasiri markachirinakaw yapu yapuchirinakawa lurt'apxarakitayna. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Tarma markana Junín sullka suyunsti Navidad aruma katuqañatakisti askiwa wakichasipxaraki. Muruway tata santuario uka chiqansti kunjamasa Jesusax yurki uka kikpayanañaw lurt'apxarakïna, ukawjansti yapuchirinaka, Muruway, Acobamba, Palca, Picoy, Palcamayo, uka kikparaki San Pedro de Cajas, uka chiqanakatxa jupanakawa lurt'apxarakïna. Chiqapa akaspasa ña ukhamaw uñjayapxarakïna, ukat markachirinakasti waljawa makhatapxarakïna uñjañataki. Ukhama Virgen María jupasti, Ángel Gabriel jupatxa, Espíritu Santo, ukat Usurixtaw sas yatiyäwisti katuqarakïna. Ukatsti María uka kikparaki José jupanakasti Belén uka chiqaruw sarapxarakïna qurpachasiñataki. Jan ukatsti janiwa uka chiqansti utax churapkarakïnti qurpachasiñataki. Mä markachiriwa pesebre sata kawkhantix uywanakax uywkiri ukawjaruwa katuqarakïna. Ukat ukawjanwa Jesusasti yurxarakïna. Ukhamätapatsti Tatitun wawapa yuritapatsti askiwa katuqt'apxarakïna jallallt'äwinakampi. Ukhama negrería thuqt'äwinakampiw uka chiqansti chikañcht'asipxarakïna. Por primera vez, una puesta en escena. Jichha kutinpuniw Tatitun yuriwipax lurt'apxarakix aka Tarma markanjama. Kuna aysinakasa aka chiqan utjkix ukanakampi, kuna manq'anakas utjkix ukanakampi, phust'äwinakampi, kikpa uywanakampi, ukhamat kunjamatix sarnaqäwinakax utjkix ukanakar arkt'atjama. Akir wakichäwist aski khusarakiw Tatitun jutatapax. Khitinakati uka chiqana lurt'apkäna ukatsa thuqt'ayapkäna jupanakasti askiwa ch'amañcht'asipxaraki, jupanakarusti marka p'iqtirinakaw jawsapxarakitayna, uka kikparaki turismo empresarionaka. Ukhamatxa akir wakichäwi khusa uñjayasiñapataki, ukatsti akiri santuario uka taypin rector jupasti chikanchasirakïnwa, uka kikparaki reverendo Wilson Yauri Susanibar tata curasa ukankarakïnwa. Arequipa markaru wasitata kutt'apxañäni, chachanakana mutuña utapansti munat jilat kullakanaka, kipka mistitun, panitun, wali khuswa, wali musppunwa, munkañwa lurapxarakitayna. INPE tuqitwa qhatxa wakicht'apxataynaxa, uka qhatunwa ampi aljt'apxaraki, 17 solisarukiw aka panitun lurt'atanakaxa jilat kullakanaka. Ukatsa yaqha yanakampwa aka qhatunxa aljapxaraki. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Arequipa marka chachanakana mutuña utankirinakasti mä qhatunwa jaqhatasipxaraki. INPE tuqitwa wakicht'apxatayna. Ukansti kunayman yanakwa uñacht'ayapxaraki aljapxarakisa. Marina Ancalle Ticona, INPE p'iqt'iripasti, mutuña utankirinakaxa mistitun panitunanakwa lurt'apxixa, ukatxa sapa maynisti 17 solisawa chanipaxa sasinwa yatiyaniraki. Jall anchhitax mistitun panitun lurasipta ukat chanipax 17 solisaw registro sanitarioniw ukat anchax qhatunay aljasipkt. Aka qhatuwjitanxa adorno sata k'achachañataki, isinaka, cajas chinas sata, zapatonaka, lip'ichinaka, yaqha lurt'ata yanakampwa alt'asiñatakixa jakipxaraksna. INPE taypina p'iqt'iripasti, cárceles productivas sata talleres irnaqäwinakanxa, sapa patakatxa 60-niwa mutuña utankirinakaxa irnaqapxi chikt'apxi sasinwa saraki. Mayti mutuña utata mistxapxanixa, waliniw uka irnaqäwimpi jakasxapxañapatakixa sasinsa sarakiwa. Qhatuxa INPE chiqankiwa. Akiri marka Cercado sata ciclo thakiwjitankiwa. 24 urunaka saraqkipana akiri jallu qallta phaxsinxa, 8 alwapachata 5 jayp'u pachkamawa ukankapxarakini. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Rurax maki qhatusti, jilat kullakanaka, tukt'ayxiwa 22 sullka suyujitanakatwa amparampi kunayman khusa yanak lurt'irinakaw purintanipxarakitayna. Khitinakapxisa kunjamasa aka qhatux tukt'ayxi yatxatapxañäni. Perú markat warut'äwinakampi ukham kikparakiw aka Navidad phunchhäwina warut'äwinakampiwa. Coro Nacional del Perú taypitpacha chikt'asipxaraki. Aka amtanakasti ch'amanchaskarakiw p'itätanaka, sawutanaka. Ukhamas yaqha aljañanakampi wakt'askañapataki. En verdad que las ventas muy buenas. Aljañanakast aski khusarakïnwa, ukat markachirinakast aski khusawa qhatasipxarakix, paysum sapxarakiw, ukhamat wila masinakapar uñt'awsina, kunjamatix akiri yanakax inuqapkix ukanakas yatxatawsina, uka kikparak aljirinakarus uñt'awsina. Estábamos un poco bajo porque Kunjamatï wakt'askarakïna, ukatsti janikiw sintpach jila aljawinakasti utjkarakïnti, ukatsti aljt'añaruwa wayusisipkarakta. 67% de los colectivos. 67% qutunakat jutirinakasti niya chikatats jilwa aljasipkäna. Ukat niy 50%-nisti jilpachwa aljt'asipkarakitayn, yaqhipanakasti 75% yaqhipanakax niya q'aljams aljapxarakitaynwa. 10 nayrurunakan qullqi tuqit unxtäwisti niyakiw waranqa waranqani qullqinakaru purkäsapäna. Domingorkam 18 urunakkamaw diciembre phaxsit tukuyaskañasti uñtatäkäna. Niya ukürkamasti niyakiw 12,000 jutirinakas aka chiqankapxäna. Ukham kikparakiw 1,034,000 qullqinakaru aljawinakampisti niy puritäkäna. Aka mara tukuyäwi qhatuchaw apkäsinsti niyakiw chikt'apxarakitayn 120 qutunakata, 22 sullka suyunakata. Ukat ukasti uñtaskarakitaynwa 84%. Juk'akarakitayna ukhamas jilpachti purt'apxarakitaynwa ayllu chiqanakata. Aka aljawimpi phuqkäsinsti janiw nayra maranakaru jiljaskarakitaynti. Ukat khitinakati sawupkaraki, p'itapkaraki suyapxarakitaynwa rurak maki marana apaskañapa. Cultura p'iqinchäwi taypitpach yatiyasipxarakïn maran 20 ukatsti 30 urunakkamaw apaskarakispa julio phaxsita. Qhali warma tuqitxa 43 toneladas sata manq'ayanakwa Pachacamac municipalidad marka p'iqt'äwi tuqiruxa apt'ayapxaraki, churapxaraki, wakcha wila masinakaru churapxañapataki. Akankiwa. Programa Nacional de Alimentación Escolar Qali Warma taypita Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social taypitpacha 43 ch'aqa tunka tonelada manq'anakwa churapxarakitayna Pachacamac municipalidadaru. Yanapanakax 3900 markachirinakatakiw pisi pisin utjirinakataki uñtaskarakitayna. Phuqaskarakitaynwa Paul Poblet Lind Coliseo taypina. Chikt'askarakitayn Luis Contreras Bonilla, Programa Nacional de Alimentación Escolar Qali Warma taypitpacha p'iqinchiri. Ukham kikparakiw Romy Lavado, gerenta municipalampi. Las canastas de alimentos que están Akiri canasta jichhür churapkta ukanakanst utjarakiw arroz, aceite vegetal, chawlla aychanak, wallpa aychanak, menestras, frijoles, ukanak, uka kikparak yaqhanakas. Manq'an churatanakasti 30 urunakatakiw phuqaskarakitayna, ukat uka taypitsti thaqhapxarakitayna wila masinaka pisi pisin utjirinaka sinti pisin utjirinakampi. Uñanuqasin Qali Warma amta taypitpacha, sullka suyu p'iqinchäwi taypitpacha maysitkipana. Ministerio de Cultura uka tuqitpachxa, 23,241 markachirinakaruwa consulta previa jiskt'äwita kankañatwa yaticht'apxaraki. Ayllu chiqawjitanakan utjasiri markachirinakampi sumpach jakicht'añataki, khitinakapxapunisa kawkhitanakansa utjasipxixa, ukanak sumpacha yatxatt'apxañapatakisa akhamxa yatichapxarakitaynaw. Perú markasa 24 departamento sata uka chiqawjitanakanwa virtual tuqitwa yatiyapxarakitayna, walikuswa yatichapxarakitayna. Ukampirusa jilat kullakanaka, kunjamanpunsa jichhüranakanxa ayllu chiqawjitanakanxa utjasipxtanxa markachirinakasa, ukanakas qhanañkañapatakiwa akanakxa lurapxaraki. Ecuador suyuru jichhaxa purintapxañäni jilat kullakanaka nayrïri muñeca sata, janicha, síndrome de Down, jall ukampi wampi sasinwa sapxi, ukarakwa uñjt'ayapxarakitayna, jan ukax ukwa uñjt'ayapxarakitayna jilat kullakanaka. Ukampirus jilat kullakanaka, astronauta sat, janicha, kipka Estación Espacial Internacional, jall uka tuqitpacha jilat kullakanakampi mä aruntäwi apt'ayanipxi, Navidad urutaki sumpach uruqt'ayapxät sumampi, jakasipxañäni aski jakawax utjapinpan sasina. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Ecuador suyuna Victoria Bawaba inuqarakitayna, ukasti nayraqat muñecarakiwa, síndrome de Down uka usunjama, uka suyuna. Ukasti Belén Bonart jupawa inuqarakitayna, wawaparu Ana Victoria, 2 marani, jupar uñtawsinwa lurarakitayna, kunjamat wawapasti uka usuniw yurirakitayna. Taykapasti kunjamati uyukäna, ukhamarjamawa akir muñec wawasti inuqarakitayna, amuyunak mayjt'awsina, lurawinakap mayjt'awsina, ukhamat akir usun wawanakaru jan jisk'achapxañapataki. Chanipasti 35 dólares ukharakiwa akir Victoria wawanxa, ukat jichhasti aljasirakiniwa mä fundación kawkhanti síndrome de Down wawanakaru yanapapki, ukat jan qullqinipki ukawjanakaru. Río de Janeiro uka chiqansti mä jaqi tiburones ukanakaruwa manq'anakasti churaraki, jupasti Papá Noel ukatwa isintasirakitayna, ukhamatxa wawanakaru k'uchisiyañataki, ukatsa jupasti yaticharakinwa kunjamasa Pachamam uraqirux uñjsna, uywanakarux uñjsna ukanak tuqitxa. Chupik isimp ist'ata, janq'u sunkhamp ucht'ata, jach'a chiqanakani, ukatsti uma manqharam sarañataki, cilindromp q'ipt'ata, ukhamawa Santa Claus jupasti, chawlla uywañawja, uma manqharamasti muytarakina. Akiri buzo jaqisti irnaqawiyasti aski khusaw sarakiwa, kunjamati wawanakarusti askiwa yaticharaki kunjamat amuyapki ukanak mayjt'ayañataki, ukhamat sarakiwa, akiri tiburones ukanakasti janiwa jaqinakaru usuchjirïkit sasina, ukakikparaki manq'irïkis sasina. Astronautanaka Estación Espacial Internacional uka taypitsti Navidad urutaki, castellan arutwa, mä amuyusti apayanipxarakina taqpacha Latinoamérica markachirinakataki. Y desde la Estación Espacial Internacional. Estación Espacial Internacional uka taypitpachast arunt'añ munapxarakt taqpach latina ukakikparak hispan markachirinakaru aka phunchhaw urunakana. Suyt'apxarakt khusa suma pachañapataki, k'uchisiñ pachañapataki ukakikparak wila masinakampi, ukats masinakampi jikintasiñataki. Akiri Expedición 68, NASA uka taypitsti, amuyu arsuwipasti tukt'ayapxarakïnwa aski k'uchisisa, jupanakasti uka estación uka taypina alto tuqiruwa jaltapxarakïna. Wasitata Perú markasata jaltawapxañäni, España suyuru jalaluqt'apxañäni. Aka suyurusti mä warmixa Perú markasatawa. Akiri suyurusti jilat kullakanaka, kipka premio mayor de la lotería navideña sata ukwa anat'arakitayna. Ukanwa mä jallaskwa apst'arakitayna, atipsurakitayna. Perla Gaviria. Jupasti Perú markasataw. 20 maranaka jilwa akiri suyunxa jakasxaraki. Teatro Real uka utanwa jaqhatasirakïna. Sorpresa sapxañäni, uka utjarakïna uka pachanxampi jilat kullakanaka. Kunjamati sorteon jaqhatasiraki ukatxampi sutip ayt'uxapxatayna ukax walpun k'uchist'atayna. Wali jachsa jacht'asirakitaynaw jilat kullakanakampi, akham k'uchisisinxa. Jichhasti wawanakaxaruxa akampiw yatiqañ utaruxa khithaxax. Ukampirusa utxa alasiñxa munapuniyätwa. Akampixa utxa alasipunijaw sasinwa ampi k'uchist'arakïna. Jank'akiwa urunakax sarkarak jilat kullakanaka, jichhüruxa 23 uruxiw, arumantix 24 domingo urusti jilat kullakanaka, jan ukaxa willka uruxa, willka uruxa sasinsa sapxarakiñäni, 25 uru, Navidad uru jilat kullakanaka, janisa aymara, qhichwa, ch'umi uraqi chiqanakata jakawikchixa, jichhürunakanxa uka jakaw amtxapxaraktana, sumpachaxa mart'apxañäni taqi munasiña chuymamp jilat kullakanaka, wila masinaka, Wali suma arunt'atapxaraktaw Perú markpachana aymar masinakasa arunt'atapxaraktaw jilat kullakanaka, ukampi tukt'ayxañäni jiwasanaka wakichäwi, aka qhiwa ñuqanchis wakichäwi.